Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailinged iti nagan a Leo, nga iti agdama ket adda iti pagilian nga Australia. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Bel Agamata, Nova Bel Carino, Tricevic Silva, Dimple Ganuelas, Leonora Bautista. Makablaawan ni Renato Reynaldo and family iti Alaminos, Pangasinan. Shout out kada Charmaine Kalimlim, Elena Antonio, Jasmine Rivera. Galera and Aserit family from Team Kabanding Aserit couple. Pamilyak ti Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Cathy Malana iti Hong Kong. Shout out kada Mercedes Salazar, Jane Laico, Cinderella Timaot, Mariano Tabarnilia, Jacinto Wensor Yu, Jan Ravanso ken Vlog. Makablaawan pa'y da Imelda Cabang, Nida Niveras, Geraldine Larocco, Glenn Peter Sipe, John Abal, Zoraida Calomente Yanggud, ken Nora Payon. Shout out pa'y kada Maribeth Palingayan, Castañeda Floresma, Teresita Ducusin, ken Sweet Girl 1991. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Leo. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Nabayaga kon a subscriber daytoy a channel yo.
Kunak no agtalinaad aklaangan nga agdengdengeg, ngam saan mat gayam, tanaawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak. Kat sapay kuma tamapili met ama ikan biag, tapno makaibati iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Paliwawangak no maipapan iti panagadal manang. Ngam adagayem ko anang igiya kanyak, tapno makaturpusak matlaeng iti panagadal ko. Rugyak nga ron ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti pagilyan tayo. Kolehyo ak paylaeng idi, manang Emmy. Nagadumanan ti paparami di profesor tayo. Makauma. Si Kamat, nalakalaang dayta, basta kayat mo nga aramidon. Makapasadot nga rod. Awan pa ina na. Agmalmalam ka dito school. Inton agawid ka. Adapay lang masapol nga aramidam. Aguray ka man, kayat mo ka diti makaturpos, wano saan? Siyempre, kayat ko Sino aya mo ti madi nga graduate? Oh, matlagayam, ano sama? Panunutom laangan ti rigat daan ti amang isaksakad iti panagadal mo. Huwag nga rod. Imbagan ka tabak nang kayo. Kabailan nyo amin na gastos. Ngumda kami ngay. Nagrigat ti biyag mi. Imbag nga rod ta kayat nakpeagayam. Anya kumangay ti pakainaigan ti kinabak nang mi iti panaggayam ta. Maragsakan nga rod ta imbilang dak akapamilyayo. No ijay laang balay, nagboring. Nakais-istrikto pa ni daddy. Alaysa. Nanipod pimusay day di mami. Naipamaysan ti atensyon ni daddy kanyak. Kan iti negosyo na. Ngam na sobraan naman. Kaslaak la nakabalod. Di numero amin nagaraw ko. Siyempre, patpat gan na kangamin unay ni dadim. Iso arumbang lang nga maawatam ti kina-overprotective na kan ka. Ay, anyangay nga rod. Talaga atong palak amin na pagayatan na O sige, tapno mapukaw ti kastadyar mo. Sumurot ka kanyak. Mapantagpag na pag na. Anya? Saan ka di nga dapay may sa subject mo? Masaduta kon. Sumrek kakit din. Di kaglanglangan. Kanjak matlang makasurot kan ka, tadapay aramidag iti library. Sige man laangan. Sumrek ka kon. Ngumurayin na ka. Agkuyog tamad lang agawid. Wan ka di. Apag huston to amalpas ko di aramidag iti library, dismissal mon tumutten. Apay ngay takala ang Alaysa. Kung naknaging galas 4 lang di klase mita. Pasensya kayong daddy. Adapay ngamin inaramid ko iti library. Sigurado ka. Ang mga no sa bali matandar aramitam. Amom di siya kaya't Alaysa. Amok daddy. Isa atong palak amin abilin nyo. Rumbang laan. Amo mo ta para matlay ti pagsaya atam ti amin nga aramitam. Agmay saka nga anak mi ti day di mamim. Kaya't ko anasayato tagbalin ang masakbayam. Saan nagaputad na kabailan tayo iti biyag at saan kan nga agsalukag para iti masakbayam? Daddy. Ado ti arapap ko para kan Alaysa. Kat di kayat ko matunoy mo amin. Kanya kahit ang masapa ka makiasawa. Agtrabaho ka pa ikalpasan ti graduation mo. Matungpal, daddy. Adakon nanang, agmano ak. Ay, kasya na ka ti Diyos, anak ko. Medyo naladaw kan sa ita Intulod ko pa yung amin na Alaysa nanang.
Sa bali man ngaminan ti jar na itay. Kumusta mat gaya man ni Alaysa? Kasyalat la. Sang kalagip na ti kina-istrikto kun kuana ni daddy na nanang. Agdardara sa nagawid. Ta sigurado ka nung aungtan man ni daddy na numaladaw sa mangput iji balay da. Anya nga min ayat tinakaladawan na. Masapul nga agtungpal iti pagayatan ni daddy na. Tapno saan ang maungtan. Napanpay ngamin iti library nanang. Imbagak nga orayan ako tapno maitulod ko. Kasimot ni Alaysa. Nakasingsingpot lang arudan. Kasta talaga anak ko. Awan mabalin tayo. Sa bagay, para matla iti pagimbagan na ti ar-aramiden ti amana. Apay nga ida kayo? Saan kayo mo't nga istrikto kanyak? Nga oray adapal paliwawang ko? Agduduma ti kapanunutan tinaganak anak ko. Saan nga agpapada? Natalakaken ka, iso asa anak unay nga istrikto. Kan maisa, lalaki ka. Babae nga men ni Alaysa, iso akasta unay ti panang bantay ti ama anaken kuana. Nang runaket agmay may sapay nga anak. Siguro, kasya talaga dagiti babak ng anya nanang. Saan met anak ko? No siya kamaysa. Kay kayat ko lajay kas iti aman ani Alaysa. Saan akas ka dagiti dadu maababak nang nga awan pakibiyangan da iti anak da. Basta naikandan iti kwarta, makaamon iti biyag na. Ngamday ta ti pangrugyan ti anak a makibarkada, wano agbisyo. Gaputa kurang ti atensyon dagiti naganak kadakwada. Nalakaan na rin ti biyag ti estudyante nanang. Imbang nga rod taada ni Alaysa nga agungot kanyak no kasya masaduta ko na sumrug iti klasik. Ay katagyaman ka anak ko, taada ni Alaysa agayem mo. Uray baknang da, kaya't nakalata nga agbalin agayem. Ni, apay na kami suot ka man ni Alaysa. Kasano? Kunak na makaaliwak sayak mo't ita, kalpasan ti klase tayo, ta nagbiyahe ni papa. Ngam imbilin nakit din ka ni Tata Cardo. Imbaglaangan ta maawatan ni Tata Cardo ti sitwasyon ko. Imbaga ka sa anak nga agawid adagos. Kaya't ko ngamin ti sumuro ti jabalayo. Jaket ti agawid ti masapa. Awan tumat na ti kadwa ki jay, puro babaunan. Di nasayat na sumurot kay Jabalay. Makaraman ka man nga rudan na itiluto ni Nana nga makan. Amok mo ta mailiw ka na mangan kadagiti kan kanon mi Jabalay. Talaga Kun, sa bali tiriknak na daki Jabalayo. Nagragsakak. Kasla akla nakawala iti hawla. O sige nga rod, kalpasan ti klase ta. Mapantanton ni Jabalay. Sigurado ang maragsakan ni Nanang no makita na ka. Nabayagan na padpadaanan na ti panang sarong karmukan kuha na. Kasta ti kasasaan ti best friend ko manang Emmy. Baknang dangag paiso, ngam kaslamat balod, gapo iti kinaistrikto ti amana. Ngam nasingpet ni Alaysa, ken natulnog nga anak. Isu ti nagbalin nga inspirasyon ko, tapno saysaya atag ti panagadal ko. Takayat na nga aggidan kami nga aggraduar. Kanayon man analiday ti gayem ko manang, agal lalangit mo't ti kinaragsak na, no adda daytoy iti balay mi.
Kas iti may sa agundaway. Ay na, maragsakan ta nakaumay ka dito ibalay, Alaysa. Umay ka no makipangan, nanang. Talaga Uray man didak awisan, talaga ang mga anak. Kailiw ko nga minan ti lutoyo, anti. Ay sos, awan problema, balasang ko. Kasanumot niya min, nanang. Kanon tibak nang di ka na da kanon iti balay da. Iso asa na makaramraman itikas itikan kanon tayo. Anya ka nun tibak nang? Talaga kit di naimas nga agluto ni nanang mo Oh, sip-sip. Kumusta mo ti panagadalyo adwa? Agradwar nga tatay gayemaw, Alaysa. Oh, siyempre mo tananang. Naimbaglaangan tadumdum nga kakanyak, no kas di akayat mo ti agpaliwawang. Laplap dak ka di nga agabsent anti, no masadot asumrok iti klase na. No. Ay na, naimbaglaang nga roden tada ka amang laplapan kan kwa na balasang ko. Paliwawang ngamin agpaiso dito alalaki. Saan mataka na yun, nanang? Adalang dagiti ka nito akas lama umak nga klase. Danda nila nga roden ti panaggraduar ta. Di anusa mon. Sika talaga. Wen ka di, madam. Wen mat nga agpaiso anak ko. Umadanin ti graduation nyo. Ay na, kamaudyanan na. Makaturpos kayo matlaangan. Wan nga rod, auntie. Siguro, saan tumatan nga istrikto unay kanyak ni daddy? Balasang ko. Paspasensya amon ni dadim. Agmay-may sa ka ngamin nga anak. Iso akas taunay ti panangiyali ka ni dadim kan ka. Isa na bali-balasang ko. Apaman makaturpos kayaw. Maarami dyan ti kay kayat yo. Amang pasaya at iti masakbayan nyo. Kasimot ni Alaysa niya, nanang. Nakalidliday nung maipapanan ka ni daddy na ti pagsasaritaan. Talaga akasta anak ko. Ti pagyamanan laangan ti amana. Saan asukir nga anak ni Alaysa. Nanang? Nasingpot ni Alaysa anak ko. Ang amom, maawatak mo ti amana. Kayat na nga agbaligi ni Alaysa, gapo iti bukod na panagsalukag. Saan aga po tabak lang dakat agsam makadlatan ni Alaysa iti dayta. Iso arumbang laang amaawatan ko mamot ni Alaysa ti amana. Sa bagay, pudnuti ko na yun, nanang. Ngum kasanuntungatan na makaturpos kami. Agtali na itupay nga tati panaggayami ka ni Alaysa? Ha? Apay anadamag mo dayta anak ko. Nasaririt ni Alaysa, nanang. Amo kadakkel ti tiyan sana anangat nga aton to ti saad na iti pagtrabahuan na. Amang ano din akton kaya tagayam. Adon ton ti maamamuna na nga nga to at tao, nanang. Anya aktulangan ngay no maidilig ka dakwada. Apay aya panunutom dayta anak ko. Nasingpot ni Alaysa. Amo kasaan to makalipat. Anyaman ti maragpat na iti biyag. Sapay la ko mga rod takas na, nanang. Sapay la ko, ma. Congratulations, Alaysa. Congrats, Matleo. Ay, nadanon mo't laangan ti graduation tayo. Wan nga rod. Sa dino tayo ni dadim. Aday ti day di abanda. Ada nakita na nga kumpare na. Nag-graduate mo't laang di anak na.
Sigurado ang maragsakan ni Dadim ta nakaturpos ka na, Liza. Dayta talaga ti tartari gagayan na. Iso at talaga ang naragsak, Leo. Oh, tinapanagnagan na itan at talagang impasnag mo ti panagadal mo. Di nakarkaro ang naragsak ni nanang mo. Di amo na ngamin kat saan ka makaturpos. Si Kaamot. Amam, Liza, utang ko kun ka ti amin. Gapukon ka. Impasnag ko mo tinagadal. Tapno agidan tang agturpos. Kahit napasamak ti tarigagay mo. Nag-graduate tan. Iso congrats ka datadwa. Finally, nag-graduate tamatlaangan. Congratulations, anak. Nakaturpos ka. Thank you, Daddy. Oh, anya nga iti planom itata nakaturpos ka, anak. Kaya't ko ti ag-apply adagos iti trabaho, Daddy. Kaya't ko may-apply ko adagos ti naiturpos ko a kurso. Di mo ka di kayat ti agtrabaho iti ayan ti negosyo tayo? Ada kayo pa'y matlaang amang imatmaton, Daddy. Kaya't ko kumamot ti agtrabaho iti sabali a kumpanya. Kaya't ko apadasan, no anya ti agbalin agasat ko. Babaan iti bukod ko apa nagsalukag. Dayawon kay ti dayta panggandang mo, anak. Dayta talaga ti kayat ko ang mapasamak. Ti matunoy mo ti arapap mo, babaan iti bukod mo apa nagsalukag. Nakaturpos kami nga agpadpada ken ni Alaysa manang Emmy. Naragsakan dagiti dadakkel mi nang runa ti ama ni Alaysa. Kastamot ang naragsakan ni Alaysa, gaputanam na maan na asaanton nga istriktuan launay ti amana. Binigbig kumet adakkel nga utang anaimbag anakem ken ni Alaysa ti panagturpos ko. Gaputan no saan agapukan kuana, amangan no sa anak nakaturpos. Gapu ta dadagiti gundaway a masadutak asumrek iti klasek. Kaslaak na parutan ti siit iti barukong iti daydi akanito manang. Gapu tanalpasan ti kalbaryok nga agis eskwela. Ngem iti sabali abangir, maladingi tanakmet. Tanapanunot ko nga amangan no saan kaminton akanayon nga agkuyog ken ni Alaysa no makasapul kaminton iti panggedan. Dakdakkel ngamin ti tsansa ni Alaysa ang makagunod iti nangato a posisyon iti pagtrabahuan na ngem iti siyak. Gapu ta adayo anasarsaririt ni Alaysa ngem siyak manang Emmy. Anya nga, Alaysa, nakabirok ka din iti pagtrabahuam? Wen Leo, ada nagaplayak. Ket ururayak laangan ti panangawag da kanyak. Sigurado ang nangaton to ti posisyon mo, Alaysa. Ngumsyak, amang nagbalinak to lang nga ordinaryo nga empleyado iti may sa kumpanya. Tinapatag ada pagtrabahuam. Bayam ta si posisyon. Si Kangay, ada ka din nagaplayam? Adamot ten ngam nababala nga posisyon. Gapu ta isulang mo ti bakante kadagitoy. Wow! Congrats!
Sapay la kumata saan kanto agbalbaliw ha, Alaysa? Amangan no, saan kanto nakabailan nagaw atin? Amangan no, nagrigat a panunutan di kastoy. Nang runa kat agduma ti kasasada iti biyag. Apay ngamin ay apanunutom dayta. Si kakit di Amano adun to ti maamamom kat malipatan nakton. Saan to ang mapasamak dayta, Alaysa? Si Kalata ti best friend ko. Uray anya ti mapaspasamak, Leo. Namnamak dayta ha? Wan, Leo. Ikarik dayta. Nanang, nakastruggle iti trabaho na Alaysa. Kat na nga to ti posisyon na iti kumpanya simrikan na. Ay di nasaya at anak ko. Dimtangan di pagbutbut nak nanang. Ang mga nujakton magawat ni Alaysa. Siyak, ordinaryo akla nga trabahador iti simrika ka kumpanya. Ngam ni Alaysa, nagngato ti posisyon na. Apay ngamin ay apanunutom dayta anak ko. Di kanto pa'y pinanunot dayta, idi nagbalin kayo nga agpagayam, idi agad adal kayo pa'y laang. Sa bali idi nanang. Sa bali mo't itan. Professionalin na Alaysa. Ang mga ano iti mabiit. Manager to pa yun iti may sa kumpanya. Ay sa anak amamate, amaaramid ni Alaysa ti manglipat ken ka anak ko. Nasingpot dayjay nga ubeng. Maladingitan na ka talaga nanang. Hanggang sapay la kuma. Tapo may sutim pagayo. Sapay la kuma, nanang. Talaga abisin ni Alaysa iti trabaho na. Nangato nga ti posisyon na iti kumpanya pagtrabahuan na. Saan na kasi di? Ano awisak? O may atagos? Ay, nangato talagang tinaragpat ni Alaysa. Maragsakan nak para kan kuana. Iso na lang ta nakarkaro itan na mabay na kamangibagay ti marikrik nak para kan kuana. Amo ka agayatak ka ni Alaysa. Talagang ada yung tinagtang na. Kat panagkunak, jakod maikarikan kuana. Masapo lang makaarami ta kiti pamuspusan. Iti kasta, mapanagnig ka maikariakan kuana. Sakbay nga ipudnok ti marikrik na kapanagayat para kan kuana. Nanang, nakaikadeng akon. Mapanaklangan manggad di balasiw tao. Sigurado ka ka din iti dayta a desisyon mo anak ko. Kasanon ni Alaysa. Ni Alaysa ti makagapo. Iso akayat ko ti manggad iti sa bala pagilyan nanang. Kayat ko ngamin ti maadan iti nataltalgad at trabaho. Anak. Kayat ko nga stable ako nanang. Sakbay nga ipudnok ti panagayat ko ni Alaysa. Dayta ka di ti makagapo. Iso asaan ka pa'y nagpudnokan kwa na anak ko. Apay adi mo padasan. Awan di turod ko nanang. Nangro na ita. Tada yung tinagtang ni Alaysa. Kaya't ko pasayatan nga umuna ti panagbiag ko nanang. Tapno yung dumtang ti kanitong agdato nakkan kwa na. At andun ni karkarit ko. Kat maipanakil naktumot ni Alaysa.
Pasensya kan Leo ha. Italaan na anak iti oras tapno ka lang kang ag-dinner. Okay lang, Alaysa. Maawatak. Ket maragsa ka nak, iti natunoy mo iti biyag. Agyaman na Leo. Inawis ka. Kayat ko ti agpakadakan ka, Alaysa. Ha? Papanam Leo. Nag-apply ka di trabaho di Australia, ket napagasatan akmet. Isu na lang, tadya kayat ti pumanaw. Asa anak ka nakapagpakadakan ka. Apay may tala nga ibagam kanyak. Kasanong akon. Talaga apanawan na kon Leo. Pasensya kan, Alaysa. Ngam di kag tanag. Kanayon kan tong awagan, wano i-video call. Tapno, kasla da akto lang ti asidag mo. Nagsaor ka. Kunaknog na nayon nga dakay ti sibay ko. Ita, panawan akmat lagayam. Kaya't ko nga minti umasenso, Alaysa. Tapno, saan mo't nakababain ti kanayon ang makikuyog kan ka, ah? Saan napatag kanyak ti estado ta iti biyag? Tinapatag kat adaka kanayon ditoy. Maikawa ak tulakit di, no awan kan Leo. Di ka madanagan. Takas iti na ibagakon. Kanayon kang awagan, Alaysa. Ikarit day ta. Kanayon ka nga awagan. Nakadano nak nga rod dito'y Australia manang Emmy. Napagasatan akmet, tanapintas ti kumpanya ang nagtrabahawak. Nariknak ti kinaliday ni Alaysa, idi nagpakada aken kwa namanang. Ngam talaga asa anak anaikan iti kirad ti pakinakam, nga ipudno ken kwa na ti panagayat ko. Iti panaglabas ti aldaw, nagtultuloy ti komunikasyon mi ken ni Alaysa. Kas iti ninamnamak, nakarkaro ang imato ti posisyon ni Alaysa iti kumpanya a pagtrab-trabahuan na. Kat aging gaita, awan pa'y met tinadakdakamat na no addan nobyo na. Namnamaek asapay lakuma, tainton addan naan anay akirad ko nga agpudno kan kuana. Sapay lakuma, ta saan pa'y analadaw ti amin. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Leo. Leo pagayam ko, napintas man ti pakasaritaam. Sigun iti inlanad mo iti surat mo. Kasla marikriknak nga adamot panagayat kan ni Alaysa. Ngam siguro, or-orayan na asika ti agpudno. Aron bang laang asika paghayam ko. Gapot ta sikakat nga rod ti lalaki. Ita tadaan kan iti natalgad at trabaho dita Australia. Panawon mo't siguron, tapno ipudnom ti marikriknam kan ni Alaysa. Kat sapay lakuma, tasaan pa'y analadaw ti amin. Ikarkararag ko, asapay ko mataagbalin a happy ending ti istorya ti Biagyo ken ni Alaysa. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biag. Mapunas dito'y lagi dagiti naglaban
alam kan panubo liday kan ragsa isudat ng Paris kadagiti tugon iti danal ti biyak